E zordi, le gouvernman vinn propoz 200 roupi e nou rezet sa propozision la fermeman, parski 200 roupi, li pa reprezant nanye. E osi, le prezidan di komite, li pa finn reponn enn zafer. Kan li pe vinn anonse ki le minimum wage pou ariv a 10 200, e mwa, mo finn demann li, eski, vedir, sa 10 200 la, ladan, li inkli azisteman ki ti bizin, kouma finn anonse dan eleksion zeneral, pandan kanpagn elektoral, e osi li inkli konpansasion saler. Or, finalman, nou finn, biensir, ena enn konsansis ki La Réunion zordi, le gouvernman pa kapav, vedir le prezidan di komite e lezot minis, pa kapav al dan kabine avek 200 roupi for approval. Parski, pou nou, nou'nn rezet, tou le mouvman sindikal an antie finn rezet sa 200 roupi la. Vedir, li pa pou kapav al dan kabine parski pena konsansis. E gouvernman inn vinn avek enn propozision de 200 roupi pou tou bann ki gagn 10 200 ziska 50 000 roupi. E pou nou, nou trouv li, li pa sifizan parski saler minimum li 9 700, 500 roupi se gouvernman ki pou peye atraver larzan kontribiab ki negative income tax, lerla li vinn 10 200. Alor, 10 200 kom saler minimal e 200 roupi li inkli, dan sa 10 200 la, li inkli pou bann ki pe gagn saler minimal. E li bon osi fer resortir ke kan nou get kou de lavi, kouma pe monte, enn kote pouvwar dasa pe diminie, e li ti primordial pou gouvernman vinn avek enn sif apropriye pou alez fardo bann ti travayer. Kan nou get landetman de lapopilasion, enn kote, lot kote, depresiasion nou bann roupi vizavi bann deviz etranzer, alor, sa 200 roupi la, li pa rien, rien ditou.